An iwwer 150 Länner si betraff. En neie Virus, eng Pandemie, jo, mee dës Kéier eng digital, mat desastréise Konsequenzen. Et ass d'Resultat vun der globaler Cyberattack vum Freideg den 12 Mee. WannaCry, esou heescht de Virus, deen huet dausende Computere, besonnesch Netzwierker vun Entreprisen, infizéiert. Renault a Frankräich, 450 Computere vun der Deutscher Bank, de russesche Banksystem, chinesesch Pëtrolsfirmaen, amerikanesche Federal Express, Universitéiten a Griichenland an Italien, 16 Klinicke vum nationale Gesondheetssystem a Groussbritannien. Rendez-vousen hu missen ofgesot ginn, Patiente goufe gebieden, sech just nach fir Urgencë vun de Gesondheetsservicer unzehuelen. An zu Lëtzebuerg? Et gesäit emol sou aus, wéi wann keng all ze grouss Infrastruktur zu Lëtzebuerg viséiert gewiescht wär. Et goufe just kleng Tëschefäll notéiert. Mee wat ass dann iwwerhaapt esou eng Ransomware? Déi Däitsch schwätze vun enger Erpressersoftware. Leit oder Entreprisen, deenen hir Computere viséiert waren, kruten e Message op hire Schierm, datt de Computer blockéiert wär an datt se misste bezuelen, fir nees fräigeschalt ze ginn. Dat géif dann 300 Dollar kaschten an se missten a Bitcoins bezuelen, dat ass eng Wärung, déi nëmme schwéier nozeverfolgen ass. Wann ee bannent 3 Deeg net bezuelt, géif de Präis sech verduebelen, heescht et am Message. An am méi spéit géif de Virus dann all är Donnéeën zerstéieren. Sou eng Erpressersoftware ass net nei. Zanter 2016 ginn et all Dag eng 4.000 esou Attacken, 300 Prozent méi wéi 2015. Wat hei nei war, dat war d'Rapiditéit, mat där de Virus sech verbreet huet. A wie stécht dohannert? Den Ament wou ech dës Emissioun ophuelen ass dat nach net gewosst. Et gëtt mam Fanger e bësselchen iwwerall higewisen. De Putin beschëllegt Amerika, Nordkorea gouf ernimmt, Russland gehéiert fir verschiddener zu den übleche Verdächtegen, mee déi meescht sinn awer iwwerzeegt, datt et sech ëm eng Grupp vu kriminellen Hacker handelt, déi responsabel fir déi Katastroph sinn. De Virus huet eng Schwaachstell am System vu Microsoft ausgenotzt a Microsoft huet duerno déi amerikanesch NSA beschëllegt, datt si net iwwer déi Schwaachstell informéiert huet. D'NSA hat déi Schwaachstell effektiv scho virdrun entdeckt, mee decidéiert, Microsoft net ze informéieren, fir selwer eventuell dovunner ze profitéieren. Déi Informatioun gouf dunn vun dem Geheimdingscht geklaut, mat de Konsequenzen, déi mer elo kennen. Egal wéi, et muss eng international Enquête lancéiert ginn. A wat nach méi sécher ass, dat ass, datt eng europäesch Approche gebraucht ass, fir esou eppes an Zukunft an de Grëff ze kréien an ze verhënneren. D'Cyberkriminalitéit ass per Definitioun eng grenziwwerschreidend Kriminalitéit. Eng Infektioun an engem Memberstaat ka bannent Minutten oder Sekonnen de ganze Kontinent betreffen. An esou Fäll brauche mer eng koordinéiert europäesch Äntwert an Europol, déi Plaz wou d'europäesch Policen zesummeschaffen, huet dofir e speziellen a ganz effiziente Service. An d'ENISA, dat ass d'europäesch Agence fir allegueren déi Netzwierker op d'Sécuritéit ze analyséieren, déi huet vun der éischter Informatik-Zesummenaarbecht op europäeschem Niveau geschwat an déi hëlleft och mat, datt dat kann esou an d'Praxis ëmgesat ginn. Wa mir déi Internetgangster, déi eisen digitale Bannemaart zerstéiere wëllen, an de Grëff wëlle kréien, da musse mer eist Wëssen zesummeleeën an eng gemeinsam Äntwert fannen. Bis September 2017 soll, wéi versprach, d'europäesch Cybersecurity-Strategie iwwerschafft ginn. Dat kënnt also net ze fréi, well an enger Welt, wou bal alles, vun Ärem Smartphone iwwer d'Televisioun, den Auto a moi de Frigo, ka gehackt ginn, brauche mer méi wéi eng einfach Protektioun vun de perséinlechen Daten. Mir mussen och verhënneren, datt eis Date geklaut ginn. Déi éischt Barrière, déi ass awer de Verbraucher selwer. D'Cybersécherheet fänkt bei Iech, bei mir, bei eis allegueren un. Keng Reegel kann nämlech de gesonde Mënscheverstand ersetzen. Dat heescht, net bezuelen, soss ginn déi Kriminell bestätegt, well hir Praktiken sech rentéieren. Maacht reegelméisseg e Backup. Wann Äre Computer da blockéiert gëtt, hutt Dir Är Daten nach op enger anerer Plaz. Maacht den Update vun Ärer Software, dann hutt Der och ëmmer déi aktuell Sécherheete mat agebaut a kaaft Iech e gudden Antivirusprogramm. An iwwerleet wann der klickt. Vertraut also kengem deen einfach blann Hacker schéckt fir är Mailen ze klauen oder fir iech e Mail ze schécken wou der mengt et wär ouni Problem. Mir selwer sinn déi éischt déi derfuer suerge mussen dat digitalt Zäitalter eis notzt an déi och dofir suerge mussen dat Risiken op e Minimum begrenzt ginn. A mir sinn eréischt am Ufank vun deem Zäitalter, mat senge ville Virdeeler, mee och mat senge Geforen. Dofir ass och déi éischt Cybersecurity-Woch zu Lëtzebuerg dat richtegt Zeechen. Experten, déi zesummen op d'Geforen hiweisen an déi der Industrie, den Institutiounen an de Privatleit weisen, wéi se sech besser schütze kënnen. Esou ass et richteg, dat ass wat mer brauchen, dat soll weiderhi gemat ginn.